tes mesin Kak Lydia untuk kuat OS dan ganti SD card ya, 512 GB. Ini SD card yang lama, kita taruh di sini ya. 512 GB kita pakai yang extreme rate, extreme punya, jadi yang lebih kenceng. Nah ini nanti aja udah selesai. Ini untuk mode CFW nya sudah full ya. Ini sisa 3 GB untuk save data, jadi harus di spare sekitar 3-5 GB sebenarnya untuk save data untuk di internalnya. Untuk micro SD nya sudah full, tinggal 400 MB. Tuh, ini gamenya. Ini sisa tinfoil premium server, nanti kita pandu kalau sudah sampai rumah aja, karena perlu nomor HP untuk kirim password. Ini untuk super konsolnya semuanya sudah ya, mulai dari Spark super konsol, mulai dari PS1, SNK, Sega Mega Drive, Mega System, Game Gear, Dreamcast, Sega 32X, SNES, Pokemon Mini, NES, 64, 3DS, Game Boy, semuanya ada di sini. Untuk PSP ada di sini. Ini game-gamenya. Nanti bisa diisi sendiri kalau misalnya dirasa pengen nambah, nanti kita pandu aja selama ada laptop atau PC Windows sama kabel tipe C. Ini untuk PS1 nya lebih optimize di sini daripada yang di tadi. Oh ya, untuk cara penggunaannya itu nanti semuanya ada di video tutorial yang akan kami kirim nanti kalau sudah selesai, udah payment ya. Ini untuk NDS ya, game-game NDS ini ada segini banyaknya. Sama terakhir ini ada game arcade atau dingdong, ada sekitar 1900-an game. Itu lainnya game-game Nintendo. Oke, itu untuk game Nintendo nya. Untuk mode CFW nya ya, kita restart. Kita coba ke mode CFW, mode OFW nya. Mode OFW nya masih bersih karena sebelumnya memang tidak punya akses ya untuk masuk ke mode OFW. Oh ya, untuk sekarang karena mode OFW nya ini sudah update ke yang paling baru, firmware nya ini kan masih 19.01. Ini yang terbaru untuk yang support CFW ya. Jadi yang paling baru sekarang itu 20.0.1. Itu belum support CFW. Jadi kalau misalnya nanti kali dia akses OFW nya, nanti akan selalu minta diupdate ke 20.0.1, yang mana itu nggak bisa. Kalau itu diupdate, mode OFW nya mungkin masih bisa masuk, tapi CFW nya tidak akan bisa masuk lagi, seperti itu. Jadi untuk sementara tidak disarankan untuk pakai mode OFW. Mode OFW nya dibiarin bersih agar kalau nanti ada apa-apa di mode CFW nya kita punya backup safety-nya, gitu aja. Untuk sekarang sampai nanti firmware 20.0.1 nya sudah support, tidak disarankan untuk menggunakan atau akses mode OFW nya dulu. Bukan yang nggak bisa, tetap bisa, tapi takutnya nanti
mesinnya keupdate dan mode CV nya jadi rusak seperti itu. Kita coba ke Android OS nya. Bentar, kok nggak jalan ya? Cek lagi. Oke, mode Androidnya sudah jalan. Mungkin tadi bug ya, ada bug karena memang OS-nya bergeraknya di internal SD card ya, jadi mungkin ada bug. Tapi sebelumnya nggak pernah sih. Ini di sini kita sudah instalkan Android OS-nya, tinggal nanti mungkin login ke Google account-nya ya. Untuk mulai akses Google Play kita perlu login dulu ke Google account. Terus di sini kita kasih beberapa emulator ya, seperti emulator PS2 di sini. Untuk mode Android OS disarankan untuk tidak buka aplikasi terlalu banyak. Jadi kita kan kalau di Android OS kan bisa lihat background aplikasi yang kita pakai ya. Jadi kayak misalnya gini, kita udah buka dua aplikasi, 1 dan 2 gitu. Kalau bisa satu aja. Jadi penggunaannya itu hanya satu aplikasi di satu waktu. Kenapa? Karena ditakutkan nanti RAM-nya nggak cukup gitu. Walaupun SD card-nya sudah yang pakai yang istilahnya speednya bagus. Ini untuk PSP. Sebenarnya ada di Android OS, ada di
mode CFW ada. Kalau untuk 3DS ini lebih optimize di Android OS dibandingkan di mode CFW-nya. Kalau PS2, emulator PS2 hanya bisa dijalankan di mode Android OS. Seperti itu. Cara kembalinya ke pemilihan modenya, tahan tombol powernya, terus pilih mulai ulang, terus pilih yang bootloader. Oke, itu cara kembali ke pemilihan modenya. Ini untuk Linux OS nya. Terakhir, oke. Untuk SteamOS Linux ini memang navigasi semuanya bisa pakai analog ya. Semua bisa pakai arah-arah dari controller ini semuanya bisa. Tapi lebih bagus kalau lewat mouse dan keyboard, karena memang di settingnya ini seperti Windows ya, begitu. Ini Steamnya sudah kita instalkan. Nanti karena ini Linux, basisnya Linux, tolong dipelajari lagi karena basisnya Linux ini bukan seperti basis Windows ya, bukan basis dari Windows OS gitu. Jadi mungkin perlu penyesuaian untuk bagaimana cara install, bagaimana cara download game dan lain-lain. Itu mungkin perlu dipelajari lagi gitu. Itu aja. Untuk cara kembali ke pemilihan mode, ini ada logo Joy-Con di sini, diklik aja, terus pilih reboot to config ini ya, reboot 2 config. Kliknya untuk selectnya pakai ini, ZR ini, terus pilih aja yang launch ini, klik 2 kali. Nah, nanti mau balik kemana, mode CFW, mode UEFI, Android OS atau Linux gitu. Atau kalau mau kembali ke HKT, ke pemilihan mode ada di sini, HKT menu, klik 2 kali. Oke, ini pemilihan menu, balik ke pemilihan menu. Mungkin itu aja yang bisa kita tunjukkan. Untuk kalau ada yang mau ditanyakan, tolong kita dikabari lagi. Terima kasih. Tolong dikabari di admin WA kita ya. Terima kasih Kak Lydia.